namnarang ong·atja. Jisu re·angchini paprangni gimin siaha. Banoba mongo doke siata, banoba namnarae sia, banoba accident ong·e sia. Iare Isolni donsogimin sal ong·ja. Ong·chongmotja. Pangboiani agana ong·chongmota. Ian ong·chongmotja. Dos dakesa bisongba sia. Nane aro na·a Jisuko siaha ine bebe ra·ode miteko maniaibojok. Kristian ong·srangnaba nangjajok. Aro na·a ua torom, ua torom ine agana dakgen, dakgipa toromni skigipa ine agana dakenga. Gimikni toroman Katolik ba ong·jamaina, Baptist ba ong·jamaina, ma gipin toromrangba ong·jamaina. Gimikan Jisuko manigipasa. Mamung salaba one ra·nabe, dakgipa toromni ine toniknabe. Gimikan Jisukosa manienga. Iade nang·ni angni mistake-sa. Ong·gija dakani giminsa ong·enga. Ua torom, ua torom inemna. Indiba gimikan Jisukosa mania. Pamongko maiba ong·gijana skia aganana uko ra·chakna man·jaeming aganatjokode uara content creator ong·aijokna, content-sa tariengajajokna. Iade tangka paisana an·tangtangko mingsingatna dakenga ong·ja. Jegalenga, jekon an·tang ra·chakjana man·jaenjok, ong·gija nanggija skienjok, unode uan ra·chakna man·ja ong·ode, jegalsona nanggen. Government-ba maikoba namgija kamko ka·bora unode NGOs-na, an·ching public-rang, maiba jaengama, protest ka·jaengama, jegal jaengama, uan dake chachan da·o ra·chakna man·gija kattako jegalatenga. Ma·sijok? Uan unigimin ma·sie ra·bo, uie ra·bo, nachilchi chanchinabe ua chapri dake, chaprirangsa nachilchi chanchiming, indake daka. Indakemani mingsa ian aganatenga. A·gilsako salgini ka·mao donggipa pilak a·ao donggipa manderangna an salko somaiko donsoahana pilakna nimnode gimiknan ong·ejok. A·ao jeon a·ao ga·chate janggi tanggipa manderangna gimikna an. Ia nokba ong·jamaina knaloba bangreba be·angnaba donga. Gitile gitcholeba mande sinaba donga, banoba ba maiba ong·naba donga. Ua sal somai donsoani a·selsa gimikan ong·enga. Indiba ua kai sigiparangkode, kai sigipade kai sigipa uade an·tang gisik chanchina changchel jaembani kai sigipa. Iko maiko donsoa minggen. Ode jara ong·gipa sandakgiparangkode. Ma·sijok? Mai ong·gen a·gilsakode, a·rikbeani sal sokaode, jajreng be·engjok ang janggide, katijoken bachi. Da·ode nambejok, na·song gisik piljok, Kristoni an·chichi da·o chiugope galjok. Chasong namen dingtangjok, a·gilsakde bon·aino. Dakgrik dinggrik garisa, janggi jama bon·angaigeno. O a·gilsakde dingtangjok salrangde. Mai ong·gen a·gilsakode, a·rikbeani sal sokaode. Jajreng be·engjok ang janggide, katijoken bachi. Da·ode nambejok, na·song gisik piljok, Kristoni an·chichi da·o chiugope galjok. Mitelbea na·simangni chakchike nisoanina.